kvöldi, kæru gestir. Eruð tilbúin í keppni? Verið hjartanlega velkomin á úrslit Morpheus 2019. Og heyri ykkur! Halló. Ég heiti Jón Þór. Ég liðstjóri hjá Kvennaskólum í kvöld. Ég ætla ekki að hafa þetta voða langt, ég ætla bara að kynna liðið mitt. Frummælandi Arngrímur Broddi Einarsson. Meðmælandi Védís Halla Víðisdóttir. Og síðast en ekki síst það stuðningsmaðurinn okkar Guðmundur Hrafn Kristjánsson. Anna segi bara takk fyrir mig. Come on. Þarna á margir að spyrja á chat af hverju honum sex í inngöngunni. Og að bara þetta liðið. Fundastjóri, dómarar, andmælendur og góðu gestir. Hæ, hæ. Það eru allir að hugsa það sama. Af hverju styrtulösi rónin sem sefur inn í efnikallarinn að kynna morfisli í Versló? Sko satt að segja, þá ég ekki alveg viss. Þjálfarinn veit ekki enda hvað ég heiti. Mitt hlutverk af sviðin að segja, stendu þið vel og þessa. Litla krútbomba eins þér, þú neglir þau. Og ég má ekki einn sinni horfi í augun á Sibbu, svo ég segi ekki neitt við hana. Það sem ég veist alveg gaman, geði djá með þetta keppni og ég elska liðsfélagana mína. En ég langast svolítið að grípa tæki fyrir allavega og fá að upplifa drauminn. Að fá að segja nettistu setningu sem til Fundarstjóri, dómarar, andmælendur og góði gestir. Eru þið tilbúin? Ég trú ekki að gera stofi. Fuck, shit. Fundastjóri, dómari, andmælendur og góði gestir. Jöfull þetta besti dagur lífsminns. Flengdi mig að kalla mig Helena því ég gerði eitthvað. Æja, nú ætli ég að snúa mér að liðvistu hlutunarkjöginu og kynna liðið mitt. Frummælandi Lovísa Ólafsdóttir! Meðmælendur okkar allra Styr Orrason! Stuðningsmaður Sigurbjörg Nanna Vignisdóttir! Og ég Mánusnær Þorláksson, ég elski ykkur friður ást, lifi Jesú. Yeah! Miskunarleysi, harðneskja, illmennska, grimd.
Fundarstjóri, dómarar, andmælendur og góðir gestir frá upphafi jarðsögunar hefur ekkert dýr haft jafnmikil áhrif á heiminn og maðurinn. Maðurinn líka merkilegt fyrirbæri. Við höfum hvorki þykkt skinni, beittar klær, við berjumst ekki lengur fyrir líf okkar á hverjum degi á savannasléttum Afríku. Við erum hvorki sterk né hröð og við myndum alltaf tapa eitt stykki cage fight við ljón þó við værum öll Gunnar Nelson. Umræðefni kvöldsins snýst að maðurinn sé grimmasta dýrið. En hvað þá grimmd? Það grimmd að gera eitthvað sem dýri eðlislægt eða það grimmd að vera ómeðvitaður gjörðir sínar? Nei, grimmd að vera meðvitaður þjáningu en samt vera valdur að henni. Að hafa velferð annarar veri í höndum sér og kjósa að valda henni sársauka þrátt fyrir að vita betur. Maðurinn nefnilega alltaf sá sem leggur mat á grimmd, því ólíkt öðrum dýrum býr maðurinn bæði við greind og siðferði. Við vitum öll að það rangt að skjóta varnarlaus dýr eðileggja náttúruna eða sprengja kjarnorkuvopn, en við gerum alla þessa hluti út af grindinni. Þó við vitum betur og það gerir okkur grimmari en nokkuð annað dýr. Hvert og eitt okkar gætt siðferðiskennd sem slær öllum öðrum dýrum við. Og það okkar einu raunverulegu takmörk, en það hefur ekki alltaf sannað sig. Sjá til að setja sig í spor annara, gera upp á milli góðs og ills og vita yfir höfuð hvað orðið grimmd þýðir hefur einungis maðurinn tilengað sér. Maðurinn getur þess vegna lært af mistökum sínum og bætt sig. Setjum þetta í smá samhengi. Ímyndið ykkur að við séum öll stödd á savannasléttum Afríku og það ljón að elta antílópu. Baráttan milli lífs og dauða antílópunar einungis háð atferli ljónsins. En ljónið hefur aðeins þennan eina valkost, að drepa antílópuna ef það ætlar að lifa af. Maðurinn hins vegar stjórnast af ásetningi og valkostum og gerir það allt meðvitað. Það ákvörðun mannsins að haga atferli sínu eins og hann vill. Það því ákvörðun okkar að vera grimm. Sem gerir okkur miklu meira grimm en nokkurt náttúrulegt atferli annara dýra því það takmarkast einungis við það. En ólíkt öðrum dýrum ná takmörkin á getunu okkar miklu lengra. Við getum því ekki aðeins drepið eina antílópu heldur útrýmt öllum antílópum heimsins og ljónunum líka ef við kýsum að gera það. Og við erum nú þegar að því. Við mælum með að maðurinn sé grimmasta dýri því við þurfum að axla ábyrgð og gjörðum okkur í dag ef við ætlum einhver tíman að bæta okkur. Andstæðingar mínir hérna í kvöld geta ekki forðast umræðaefni og einblínt einungis á góðu hliðar mannsins og tali það sönnun þess að við séum ekki grimm. Staðreyndirnar tala sínu mál og við myndum alltaf vinna upptalningastríðið. Takk ég líka eftir við þegar Lovísa flytur framsöguna sín og fer að snúa út úr umræðaefninu. Þess vegna spyr ég Vestló, hvert grimmasta dýrið ef ekki maðurinn? Og árunni hamist við að reyna að svara þessari spurningu þá kemur hérna önnur. Eitthvert grimmdarverk sem önnur dýr geta framið sem maðurinn ekki fær Maðurinn með greindina og hæfileikana og þeim eru engin takmörk sett. Hafið þetta hugfast, góðu gestir. Hvernig það ekki grimmd að eigna sér heila plánet og gefa skít í önnur dýr? Maðurinn ekki nema 0,01% af öllu lífríki jarðar, en samt hefur hann útrýmt 83% af villtum dýrum síðan hann fann upp eldinn. Það þarf ekki nema lítið í sögubækurnar til að sjá þessar augljósu staðreyndir. Maðurinn meira að segja það grimmur að hann hatar sjálfan sig. Maðurinn hefur hatað menn af öðrum húðlit menningu þjóðerni, lýst yfir þá stríðu og drepiði milljónir þeirra því takmörk siðferðisins bregðast okkur. Við þurfum að axla ábyrgð á gjörðum okkar, við þurfum að haga atferli okkar til hins betra. En það verður ekki gert ef við ætlum að neita staðreyndunum og skauta framhjá þeim í blindni eins og verslingar vilja gera hérna í kvöld. Góðu gestir, ekkert dýr hefur haft jafn mikil áhrif á heiminn og við. Ólíkt öðrum dýrum býr maðurinn nefnilega við meiri greind og öflugari siðferðiskennd en nokkuð annað dýr. En ólíkt öðrum dýrum engin sjálfsbjargar viðleitni í gjörðum okkar. Heldur sú ákvörðun meðvituð að valda öðrum þjáningu. Hún meðvituð hjá manninum og þannig verða grimmdarverkin okkar alltaf talsvert verri því þau hafa einfaldlega meiri þýðingu. Þannig maðurinn grimmasta dýrið. Fundarstjóri, dómarar, andmælendur og góðir gestir. Nú ætlum ég að byrja alla verslinga að standa upp úr sætunum sínum vegna þess að Kvennaskóli Reykjavíkur, þarna skólinn sem allir sitt í annarsætið, þau voru að koma með stæstu kenningu dýralífsfræðinar. Maðurinn grimmasta dýrið, Kvennól,
Til að setja fram byltingakenndar kenningar þarf maður að flytja mjög sannfærandi rök. Og rökin hjá ykkur var að grimmdýranna teljist ekki með því þau vit ekki betur. Nei, býtu Vestló, setist bara aftur niður. Þessi kenning nefnilega ótraustari en kreditkortareikningur Skúla Mogensen. Þeir eru örugglega að hugsa, hvernig vissum við nákvæmlega hvað kvennu var að tala um? Jú, því þetta það fyrsta sem að allir hugsa. En það mitt málið. Við maðurinn erum meðvituð eigin grimmd sem gera það strax að verkum að við erum eina dýrið í aðstöðu til að berja skegg grimmdin í okkur sjálfum. Maður þarf nefnilega að opna eina bók til að fatta hversu grunn þessi hugsun kvennó er. Upp með reglustikurnar greiðin mín og byrjaði að punkta hjá okkur nokkra kvennó skemmandi staðreyndir. Grimmd andstæðan við samkennd og meðumkun. Jettu eða vertu jetin. Grimmdýranna helsta verkfæri þeirra til að lifa af í miskunnarlausri náttúrunni á meðan okkar helsta verkfæri eru vitsmunir. Smátt og smátt höfum við fjarlægst grimmd náttúrunnar. Vitsmunir okkar gera það verkum að við erum eina lífveran sem stjórnast ekki af dýrslegu eðli heldur eigin siðferðis. Við erum eina dýrið sem hefur náðu að sporna það mikið gegn grimmdinni að okkur hefur tekist að reisa heilu samfélögin byggð á siðferðislegri réttlætiskennd. Samfélög lengst frá grimmd náttúrunnar. Öll okkar þjóðfélags uppbygging, siðferði og eiginleikar eins og samkennd, umburðalindi og réttsýni gera það verkum að maðurinn getur ekki talist grimmast að vera jarðríkis. Við í Vestló getum hins að gengist við því að maðurinn hættulegasta dýrið og það gráðugasta. Hvers vegna? Jú, því við getum valdi mestum skaða allra tegunda og erum eina dýrið sem finnum fyrir græðki. En hvað í eðli okkar gera það verkum að við erum það grimmasta? Svo staðreynd að við látumst ekki stjórnast af grunn eðli okkar þýðir að grimmdin býr okkur sem fjarlægur frændi á Raufarhöfn. Maðurinn hefur líka aldrei verið jafn langt frá grimmdinni eins og akkurat núna. Siðferðislega réttlætiskenndin okkar hefur aldrei verið jafn sterk. Baráttur fyrir minnihlutahópum og jafnrétti að ná hátindi og samstaða gegn mistökum fortíðar hefur aldrei verið jafn mikið í umræðinni. Þið viljið afneita öllum þessum staðreyndum og flytja okkur á sama plan og hýenur, krákur og öll rándýr sem stjórnast af grimmilegu eðli sínu. Hvernó, staðreyndin einfaldlega sú að maðurinn eina dýrið sem hefur yfirstíð eðli sitt og náðu að sporna gegn harðræði grimmdarinnar sem stjórnar dýraríkinu en ekki manninu. Síðan tókum við saman okkur spurningar. Númer eitt. Hvernig getið þið fullist að maðurinn sé grimmasta dýri þegar hann það eina sem að sporna gegn grimmdinni með samkennd sinni? Það ekki grimmasta dýri sem stjórnast af grimmd en ekki það dýr sem berst gegn henni? Númer tvö, ef við grimmasta dýrið, hvers vegna eru samfélög okkar byggð á siðferði en ekki grimmd eins og samfélög dýrana? Númer þrjú, hvað í eðli okkar sannar að við grimmasta dýr jarðríkis og þá sérstaklega þar sem þið verðið að finna dæmi sem ávið allt mannkynið, ekki einungis hlut okkar? Númer fjögur, ef við værum miklu grimmari en öll rándýr jarðríkis, værum við þá yfir höfuð að ræða málin í rökræðukeppni í háskólabíó. Ég var aldrei séð hýenur eða blóðþyrst tígrist í ræða málin á siðferðislegan hátt. Og að lokum, eru þið í alvöruna að halda því fram að samfélög okkar og siðferði yrðu umburðalindari ef við hefðum eðli krókódíla eða górilla? Endilega svari þessu við tækifæri á meðan við einbyttu ykkur að lenda í öðru sæti eins og allir sem að komist inn í kvennu. Góðu gestir, grindin hluti af öllum lífverum á jörðinni. Hún býr jafnmikið í eðli okkar eins og allra annara rándýra. Munurinn liggur hins vegar því að hún stjórnar ekki gjörðum okkar, heldur þvert á móti. Þið þurfið að sanna að maðurinn stjórnist ekki af siðferði, umburðalindi, samkennd og réttlætisneigð. Heldur einungis dýrslegri grimmd eins og blóðþyrst rándýr náttúrunnar. Að því sögðu uppið í alla veslinga enn og aftur að rísa úr sætum. Sýna samkennd í garð kvennó. Því aldrei munu þau geta sannað að grimmdin sé máttarstólpi mannlegrar hegðunar. Fundarstjóri, dómarar, andmælendur og góði gestir. Hvert grimmasta dýrið ef ekki maðurinn? Það virkilega hýjurnar eða krókódílarnir eins og Lovísa sagði? Við spurðum að þessari spurningu í framsögunni og mikið hlakka mig til að fá alvöru svar frá Vestló í næstu ræðu.
En ég fór aðeins að velta þessari spurningu fyrir mér og reyna að átta mig á því hvaða dýr grimmari maðurinn. Því í fyrsta lagi þá vitum við öll hvað grimmd og að maðurinn grimmasta dýrið. Rétt eins og Broddi kominn á áðan þá grimmd að vera meðvitaður þjáningu en samt vera valdur að henni. Að hafa velferð annarra veru í höndum sér og kjósa að valda henni óþarfa sársauka þrátt fyrir að vita betur. Og þetta alveg augljóst fyrir öllum hérna inni. Þið svolítið þess að benda og bjöttbræsa hættur getur betur. En þrátt fyrir það ætla verslingar virkilega að fara rök fyrir því að maðurinn sé ekki grimmasta dýrið með því að telja upp góða eiginleika mannsins og snúa út úr. Eins og ég gerir framsögunni sinni þegar Lovísa sagði að villt dýr gætu ekki talað eins og við. Það enginn að kaupa þetta kjaftaversló. Ef það væri virkilega til eitthvað dýr þá blasir við okkur svo augljósa staðreynd að það sem ekki til neitt annan dýr í lífríkinu sem eins greint og með sterkar sjálfsvitund og maðurinn. Það voru aldrei einhverja hýjunu styrjaldir fyrri og seinni þar sem milljónir hýjina dráf okkur aðra. Það engin kerfisbundi rasismi á sebrástunum, losun gróðurhús á loftiðanda hjá lemarunum eða sannkristnir homma-hatandi hestar. Það ekkert, ég endurtek ekkert, sem að samanburði við getum mannsins á grimmdaverkum. Og núna var ekki viðverstum. Ekki aðeins gerir þið lítið úr öllum grimmdaverkum mannsins heldur líka þeim sem var orðið fyrir þeim. Ef þið viljið virkilega kynni ykkur hið grimma eðli mannsins, þá getið leita á netin af atvikalýsingum og myndum frá þjóðarmorðunum í Rwanda, þjóðarmorðunum og meðferð fanga í Júgoslavíu, Nanjing fjöldamorðunum og stríðskleipunum í Kambodíu. Og svo má ekki gleyma heimstyrjöldunum, helfurunni og að það sé til 74 Wikipedia síður sem fjallar mismunandi líkamlegar pyntingaðferðir. Og allt þetta voru meðvitaðar ákvarðanir hjá manninum. Verslóð þið megi að velja einn af þessum hryllingum og leggja mat á það hvort ykkur finnst þetta grimmt eða ekki. Síðan megi þið benda mér á eitt dýr sem fært grimmari verknað en þá sem við nefndum. En eftir kjósi enga þessum atvikalýsingum þá túlkum við það þannig að þið séu hægt að snúa út úr umræfnu og viti nú þegar að maðurinn grimmasta dýrið og þar með að tapa sér keppni. Verst og tala að maðurinn væri ekki grimmast því að gera svo marga yndislega góðhjartar hluti. Make a sense. Maðurinn bjóttir mótefni gegn ebúli þannig efnavopna hernaður í Sýrlandi skiptir engu máli. Skjáka móta pólun okkar. Já, maðurinn ekki grimmast að dýrið heldur hýinur eins og Lovísa sagði. Reyndar ef þú spyr líffræðinga, mannfræðinga, umhverfisfræðinga, sagnfræðinga, heimspekinga og atferlisfræðinga þá myndir alla benda á það að grimmasta dýrið maðurinn. Lovísa sagði að við þurftum að koma með sannfærandi rök. Það einmitt það sem við erum að gera. Ég var til að heyra það sama frá ykkur. Lovísa myndist á hýjunur og sagði að þær væri grimmari maðurinn. Já, djók, ég opna að gleyma allum þjóðarmorðunum, plastnotugunni og andlegu ofbeldinu sem hýjunur beita öðrum hýjunum. Haha, silly me. Lovísa sagði að væri ekkit neitt mælikvarða grimmt. Mikið rétt, Lovísa, það engin officially grimmdarskali, þannig að það ekkit mála rökraði hvort að meiri grimmt hafi sínt í stríðskleipunum í Júgoslavíu eða Rwanda. En ef við förum að benda á þjóðarmorð saman við ljón sem drepur sér til matar, þá þarf engan skala til að sjá hvort þið grimmara. Lovísa benda á maðurinn hefur gert alls konar góða hluti. Það rétt. Hins vegar bætið það ekkert upp. Góðgestir, þetta ekkert fyndið. Það ekkert fyndið þegar saklaust fólk verður fyrir drónárás og heimland þess fyrir ein stór brunarúst. Það ekkert fyndið við pyntingar, þjóðarmorð, þrælahald eða málstað verslinga hér í kvöld. Það ekkert grimmara dýr en maður. En mikið hlakka mig til að sjá styr fara upp í pontu og reyna að láta ykkur hlæja. Fundastjóri dómar andmæltur góðgestir, ég get talið punkarum mína á einni hendi. Ég alltaf í sélið í fótbolta því ég skildi aldrei þetta öxl í öxl dæmið, fannst það bara óþægilegt. Og ég elska að kúra. Ég grimmasta dýr í heimi. Bú! Ok, hvern ég að blekja?
Ég hef bara ekki orðið var við þessa miklu mestu grimmd sem kvenna var að tala Hefði ég til dæmis fæðst sem astmaveikur lemur, þá hefur ég etin liðandi að öðrin gæti hafa sagt Eða veist, ég veit ekki hvað lemur að segja, en það ekki spurningin. Spurningin hversu grimmur þarf ég þá að verða til að geta orðið manneskja? Til dæmis vegan fólk ekki mennst? Allir feministar bara hryggleysingjar? Og kannski allir sem hafa ekki drepið bara einhver skeldýr? Shit, ég þarf að ofna mig fyrir öllum helvíti salnum. Punkturinn nefnilega sákvönn á að við fjölbreyttasta lífvera jarðríkis. Við 7,4 miljardur vitiborna manna. Það sem aðgreinir okkur frá öllum dýrum að við höfum siðferði sem byggist á samkennd. Og þótt við verðum stundum grimm, og jafnvel helvíti fucking grimm, þá ekki þetta fullir að öll okkar tegund sé grimmust í heimi. Það jafn heimskulegt að fullir að maður sé grimmasta dýrið því hann eina dýri sem hefur siðferði eins og fullir að við séum skítugasta dýrið því eina dýri sem notar sjampó. Siðferði lágmarkar grimmdina eins og sjampóði lágmarkar skítin. Nema kannski skítin sem völlur upp úr kvenskjælingum hér í kvöld. Auk þess við eina dýrið sem gerir sig grein fyrir hvað grimmd einmitt því hún stjórnar okkur ekki. Þú segir ekki að heroinfíkill sem hætti að láta fíknina stjórna sér sé grófasti dópisti jarðríkis bara því hann fær sér stundum á jólunum. Og í helvíti stesert kvenna og þá spyr ég ykkur, hvernig ætlið að sannfæra alla þeirna inni að ég, þið og þau sjálf séu grimmustu dýr í heimi? Nei, já, ætli kvenna og sé ekki búin að flokka mannikinnið í medium rare manneskjur. Allt fólki sem hendar ekki rökunum þeirra, meðalmanneskjurnar eru afvegleitt fyririldi og því ekki til umræðu og síðan loks koma nasistarnir, hryðjuverkamennirnir og sláturhúsafélag Suðurlands og þar byrjar keppnin. Nei, kvenna og djöfullir að bjóða upp á þund kaffi hér í kvöld. Nú skulu allir hérna inni strax átt að segja því að við ekki að kalla blóðþyrst rándýr grimm af sökum þess að þau drepa. Það lífsnauðsynlegt. Við köllum þau grimm vegna eðliðra, vegna þess að þau stjórnast að grimm, vegna þess að þau bera enga mannúð í sér. Af sömu sökum köllum við ekki allt mannkynið grimmustu tegund heims. Maðurinn getur verið grimmur, en í hugsanum spýr meiri samkennd rétt sín og miskun en nokkur önnur tegund. Við getum sannað þessa staðreynd með því að benda út í salinn. Hvernig getur ekki afsanna einmitt vegna þess að við ekki grimmasta rándýr heims? Heldur einungis hluti okkar sem getur verið virkilega grimmt. Það þarf að flytja rök af þessu, ekki afsökun af populista áróðri. Hvernig held þessi keppni stýrist hvort þau getur sannað að maður væri grimmur? Í guðanabænum það vita allir hérna inni að maðurinn getur sýnt mikla grimmd eins og öll önnur rándýr. Sumt meira þess að dýrsleg hegðun. Við ekki mætingar til að verja grimmd mannsins, þið hins vegar mætingar til að segja að eðli mannsins sé það grimmasta sem til Þótt við séum ekki einu sem geta sýnt grimm, þá eru þau einu sem bara siðferði, réttlætiskennd, umburðarlyndi og sterkari samkennd en grimm. Heldur þau í alvörinu getur mætt í þessa keppni, krossfest rökleysi og blað og kalla það frelsaran. Fyrst kvennaskona vill spila þetta svona, gerir þó eitt fyrir mig. Reynið að halda þið fram að eðli okkar á hegðun til almennum grundvilli en ekki við hræðilegar aðstæður sé grimmust allra. Ekki með ykkur sem hljómar vel, ekki með því að sína maðurinn getur verið grimmur eins og allir vita heldur með rökum. Védís nefndi þjóðarmorð, pyntingar, þrælhald og ætla að segja allt mann og ætla að setja allt mannkyni niður á þetta plan. Védís mín, það finnst öllum einna inni þessi hluti hræðilegir og þar liggur hundurinn einmitt grafinn. Því að við fordæmum grimmdina. Góðu gestir, öll dæmin sem kvenn og sýnd okkur mannlega grimmd sönnuðu fyrir okkur sjálfum að við ekki grimmasta dýrið. Nú, því hver einasti hérna inni hugsaði það sama. Ómannúðlegt, viðbjóðslegt, grimmilegt. Samkenndin í okkur skapaði siðferðið sem gerir okkur að manneskjum ekki enn einu blóðþyrstu rándýri sléttunar. Og farið svo að koma með almennilegt kaffi. Fundarstjóri, dómarar, andmælendur og góðu gestir, verslingar geta sagt allan fjandan. Nefnt grimmdarverk annara dýra eða reynt að innblýna á ágæti mannsins með því að tala hversu næs meðalmaðurinn sé. En þær upptalningar blikna í samanburði við þá vigt sem gjörðir mannsins hafa. Maðurinn dýr. Hann skepna eins og hver önnur lífvera á þessari plánetu en ólíkt þeim hefur hann burði til þess að hugsa á eigin spýtur, tjá sig, setja sig í spor annara og vera meðvitaður eigin gjörðir. Það getur vel verið að önnur dýr hafi afbrigð af einhverjum þessara eiginleika en maðurinn sá eini sem býr við á alla og fleiri til. Það því þetta sem gefur gjörðum hans meiri vigt en nokkuð annað. Vegna þess að maðurinn ber ábyrgð á sínum gjörðum. Ljónin, apadnir, fílarnir og brandur heimiliskötturinn minn eru til að mynda ekki ábyrgð fyrir hlýnandi loftslagi eða kerfisbundinni útrýmingu annarra lífvera. Og í raun býr ekkert annað dýr við fordóma í líkingu okkar gegn öðrum kynhneigðum, kynþáttum eða stofnar yfir höfuð íslensku þjóðfylkinguna ef út í það farið. Ekkert annað dýr en maðurinn sjálfur.
Við vitum að maðurinn grimmasta dýrið því ekkert annað dýr á roð í okkur. Þessi staðreynd svo fáránlega augljós að ég gæti alveg eins fullyrt að maðurinn sé eina grimma dýrið. Versló sagði að við gætum ekki verið grimmust að því að við hefum svo öfluga siðferðiskennd. Nákvæmlega, Versló. Við búum með ríkustu siðferðiskennd allra dýra en samt erum við völdur af öllu því ógeðslega sem gerist á jörðinni. Frekar klikkað ekki satt, Móni. Stýr tala að meðalmaðurinn væri saklaus og að hann væri ekki grimmur. Ég skal svara þessu með nokkrum staðreyndum. 83% mannkyns borða kjöt sem kemur úr sláturhúsum. 56% mannkyns trúði að stríð leiði sig vandamál. 92% mannkyns nota plast sem ekki endurnýjanlegt. 73% mannkyns hefur sérstaka skoðun á því hvaða uppruna nágrann sínar eru. Ef þetta er ekki segjur þessu grimm, þá ég fáið þar. Flott myndasýrpa hérna stýr, en sniðu til að sleppa því að sína myndir frá helförinni Sýrlandi eða Palestínu. Já, auðvitað, því náttúrulega viljið forðast alla ábyrgð á hæfni mannsins. Lovísa bað okkur að nefna eitthvað annað dýr sem maður með siðferði. Ok, þó að maðurinn sé með sterkustu siðferðskendina, þá er siðferðskend mannsins ekki til umræðu hér í kvöld. Heldur grimdans og það það sem hann skara fram úr. Lovísa sagði að maðurinn sé ekki svo grimmasti því við erum miklu öruggari kringum hann heldur en önnur dýr. Já, ok. Segðu það endilega við ísbirnina sem eru skotnir til bana af mönnum leið og þeir snerta íslenska fjör. Það maðurinn sem kannski næs við aðra mennirna á öruggast land í heimi en það nákvæmlega engin mælikvarð á grimdans. Prófaðu til dæmis að fara í göngutúr í Damaskus og sjáðu hversu öruggur þú verður þá. Lovísa sagði að maðurinn væri ekki grimmasta dýri því að þetta nóg af grimmum dýrum í heiminum. Hvað ertu að reyna að segja með þessu? Já, það eru önnur grimm dýr í heiminum, en hérna koma sjokkarandi newsflash. Maðurinn skákar öllar gjörðir dýranna, enda hann ekki bara færum að gera þeirra grimmdarverk, hann gerir þau ennþá verri. Lovísa sagði að þyrftum að tala meðalmanninn ekki bara minnihluta sem inni grimmdarverk. Lovísa, erfiði sannleikurinn sá að langflest okkar taka þátt í grimmdarverkum mannkyns, samfélaginu sem maðurinn hefur byggt upp á, ójöfnuði, aðráni, kerfislegri kúun og dýraníði. Góði gestir, allt það sem manneskjan gerir hefur miklu meiri vigt en hjá nokkru öðru dýri. Því við höfum sterkustu siðferðiskennd allra lífvera á planetu jörð. Grimmdarverkin verða einfaldlega meiri í okkar höndum. Nákvæmlega þess vegna berum við líka ábyrgð. Því heimurinn jú bókstaflega í höndunum á okkur. Þess vegna veit ég að málstaður veslinga ekki bara rangur, hann grimmur. Fundarstjóri, dómarar, andmælendur og góðu gestir. Nú vil ég að allir hérna inni spurði sig mjög einfaldra spurningar. Hefur einhver hérna inni virkilega fundið fyrir grimmt? Þá vorum við ekki að tala venjulega reiði eða skapofsa, heldur vægðarlausa grimmt náttúrunar, þar sem allt siðferði og samkennd hverfur og þið missið alla stjórn. Ég held ég tali fyrir alla því fullirði að ég hafi aldrei fundið fyrir þessari grimmt sem kvennú sakar okkur öllum að bera. Ég veit að ég ekki eitthvað rándýr sem stjórnast af grimmilegu frumeðli. Nei, ég Sigurbjörg Nanna Vignisdóttir. Ég ber virðingu fyrir öllu lífi, ég sýni hinum veiku ást og ég stjórnast af siðferði mínu. Þegar ég horfi til hræðilegra atburða þar sem grimmd mannsins hefur sprottið fram, þá nota ég orð eins og ómannúðleg eða dýrsleg hegðun til að lýsa því. Ég skammast mín fyrir hvað maðurinn getur verið grimmur líkt og allir hérna inni. Þá tilfinningu myndi grimmasta dýr jarðvíkis aldrei finna. Og hvernig metið þið að við séum grimmasta dýr jarðvíkis? Er það sá sem oftast grimmur, sýnir mestu grimmdina eða þetta ykkur heimsk formúla sem ykkur dreymdi? Þið verðið að geta sannað að eðli mannsins allra sem hér inni sitja og lifa í okkar samfélögum sé það grimmasta sem til því að maðurinn væri grimmasta dýr jarðríkis, hvers vegna byggjum við heilu heilbrigðiskerfin til að styðja við hina veik? Hvers vegna berjumst við fyrir jafnrétti manna og umburðarlyndi í garð minnihlutahópa? Hvers vegna fordæmum við grimmilega og dýrslega hegðun? Hvers vegna reynum við að bjarga heilu dýrastofnunum sem við höfum næstum útrýmt af eigin fáfræði og fljótfærni? Og í guðana bænum kvenna og hvers vegna erum við tilbúin til að deyja fyrir gildi, líkt og jafnrétti og samkennd? Allir að gera mig greiða og gleymum aðeins dæmanum mannlega grimmt sem kvennú nefnir og lítum aðeins á okkur sjálf. Hérna inni myndi enginn segja þessi hegðun skilgerinni sig. Enginn, ok? Hverjum þetta inni finnst jafn mikil grimmt ríkja hér í nærumhverfi sínu eins og kvennú að reyna að halda fram?
Engin. Veistu, það kannski vegna þess að við berum samkennd réttsýni og umburalindi, stjórnumst af vitsmunum, ekki þróunarkenningunni og erum einfaldlega mennsk. Við erum grimm en langt frá því að vera grimmust allra og það fellir helvítis rökleysin á þessum kvennaskóla. Broddi og Véti spurði okkur hvaða dýr á þessari jörðu grimmasta dýrið ef ekki maðurinn. Sko, þótt ég geti sagt þér hvaða dýr var fyrst til að krefja te, þá væri ég ansi vissum að ég geti útilokað fiskin. Alveg eins og ég geti sagt þér, ég geti ekki sagt þér hvað grimmasta dýr en ég ansi vissum að ég geti útilokað einu dýrategunduna sem ber samkennd, sýnir miskun og stjórnast af vitsmunum en ekki grimmt. Sönnunarbyrðin liggur hjá ykkur kvenó. Þið verða að koma með haldbæra sannanir fyrir því að maðurinn í heild sinni stjórnist af grimmdinni en ekki samkenndinni. Hvernig getur eina dýri sem þekkir réttlæti sýnt af sér mest væðalysið. Ekkert annað dýr fordæmir grimmdina eða eigin grimmd. Þetta eru staðreyndir og ég vil svara við þeim núna. Kvennó, við erum ekki mættir í Háskólabíó til þess að venda ógeðfelld grimmdaverk mannsins því það bara hárrétt hjá okkur kvennó að maðurinn getur verið grimmur. En maðurinn framkvæmdi ekki þessi verk af einskæri grimmd þó grimmdin lét þar sjá sig. Einnig í eðli okkar mannanna að berja skegg þessari grimmd sem til staðar. Við höfum innbyggðar hömlur sem kom við vekk fyrir að grimmdin eigi jafn auðvelt með að sleppa út hjá okkur og öðrum rándýrum sem sýna enga miskun og láta grimmdina stjórna sig fullkomlega. Djöfull heldur þið bara að þið gætu mætt í auðvelda keppni. Bara henda nokkra myndum upp á skjá, sýna við getum verið grimm og unnum Morpheus. Kvennó, wake the fuck up! Tökum vel eftir því, næsta svarapakka á Kvennó. Góði gestir, ef við lítum inn á við á okkur sjálf, þá sjáum við ekki grimmd og væðalesi. Nei, við sjáum margra ára baráttu við eigið eðli. Við upphefjum umburalindi og samkennd og fordæmum grimmdina. Því að við værum virkilega grimmasta dýr jarðríkis Kvennó, þá værum við ekki mennsk. Fundarstjóri, þegar björninn sattur, hættir hann að drepa. Minkarnir drepa ekki kindurnar til að halda upp á þorrablót heldur vegna þess að þannig lifa þeir af. Maðurinn eina dýrið sem drepur sér til skemmtunar, eina dýrið sem pyntar og hneppir í þrældóm, eina skepnan sem beitir bæði aðra menn og önnur dýr ástæðalausu innantómu og kerfisbundnu ofbeldi. Hvað grimmd ef ekki það? Alla fyrri umferð töluðu verslingar bara ágæti meðalmannsins og taldi hann aldrei verða vitni af eða fremja grimmdarverk. Við erum öll meðvituð grimmdina sem fyrir kjúklingabúin og svo eru fullt af meðalmönnum sem beita grimmu ofbeldi. Við erum ekki fullkomin en við neytum þessum staðreyndum munum við aldrei læra. Fyrsta skrefið í að leysa vandamál að gera sér grein fyrir að það vandamál til staðar. Maðurinn grimmasta dýrið. Góðir fundarmenn, dýraríkið getur virkað grimmt á okkur við fyrstu sýn. Staðreyndin hins vegar sú að fyrir öðrum dýrum vakir ekkert annað en að lifa af og koma sér og sínum til legs í hörðum og hættulegum heimi. Mís borð ekki afkvæmi sín vegna þessu lásu manifest og Anders Breivik á internetinu heldur vegna til að vernda þau gegn hættulegum heimi svo einhverð þeirra geti þó komist af. Þau gera sitt til að lifa af í heimi mannlegra skapaðra hamfara. Maðurinn nefnilega fyrir löngu búin að finna leiðir til að lifa af. Það langt síðan mannkynið fór að framleiða nægan mat, klæðu og húsaskjól til að duga okkur öllum. En hvað gerum við? Við pyntum aðrar lífverur frá fæðingu til dauðadags, höldum fyrir fyrir svínum og kálfum í einangrun allt sitt líf, drepum þau síðan og hendum í ruslið af því við áttum nóg fyrir. Við höldum áfram að halda saklausu fólki og öðrum dýrum í búrum, höldum áfram að myrða heilu þjóðirnar vegna þess að þau líta öðruvísi út og trúa öðrum hlutum. Þrælahald ennþá risastór iðnaður nauðganir og ömurlegt innihaldslaust ofbeldi ennþá daglegt brauð. Ekki vegna þess að maðurinn þarf þess, heldur vegna þess að hann kýst það. Og hvað köllum við það? Sippa spurði hvort að einhver hefði í alvörunni séð grimmd. Já, ég hef séð alvöru grimmd, ég hef orðið vitni að grófu einelti eða það ekki grimmd, Sippa, að eyðileggja manneskju andlega? Verst þó talað að maðurinn væri ekki grimmur í eðli sínu. Hefurðu heyrt milgram rannsóknina þar sem venjulegt fólk var látið halda að það væri að gefa saklausu fólki raflost fyrir að svara spurningum vitlaust? Öll viðföngin voru tilbúin að gefa saklausu fólki 300 volt þrátt fyrir að heyra öskur fórnarlamba sína og 65% þeirra fóru upp í 450 volt. Venjuleg manneskja lætur lífið við 400 volt. Rannsóknin hefur verið endurtökin margoft og með sömu niðurstöðum. Ef þið í Versló geti ekki játa það sem grimmdarverk þá eruði í afneitun. Versló, maðurinn langt frá því að vera gallalaus en hann getur þó lært af mistökum sínum og bætt sig þegar hann axlar ábyrgð. Einmitt þess vegna Póll verslinga fallinum sjálfan sig.
Versló, þið ennþá eftir að svara spurningun okkar. Eitthvert grimmdarverk sem önnur dýr geta framið sem maðurinn ekki fær Svar í næstu ræðu, takk. Versló neita því að maðurinn sé grimmast að dýrið af því að það eru til dæmum fólk sem ekki grimmt. Þú getur ekki sagt að við séum ekki grimm af því að það eru til nokkrar manneskur sem það ekki. Gott fólk strokar ekki út allt ógeði sem maðurinn hefur gert. Þó að Máni gerist vegan hætt að kaupa plast, þá maðurinn samt ennþá grimmur. Hann ennþá að pynta fram með fjöldamór, þetta snýst hvorki nokkra góða né nokkra vonda einstaklinga. Þetta snýst heildarmyndina og þegar litið á hana þá sést að maðurinn grimmasta dýrið punktur. Góðir gestir, þegar björninn sattur, hættir hann að drepa. Maðurinn eina skepnan sem færum að pynta aðra til yndisauka, eina skepnan sem færum að fangelsa afkvæmi sín í kjallara í marga áratugi, ekki til að vernda þau, heldur til að misþyrma þeim. Allt það allra grimmasta í þessari veröld kemur frá manninum og við gerum það meðvitað. Við höldum áfram að drepa þó við séum löngu orðin södd. Fundarstjóri. Þetta ekki grimmasta vera jarðríkis. Þetta ekki grimmustu verur jarðríkis og þetta ekki grimmasta vera jarðríkis. Ásakanir kvenskælinga að maðurinn sé grimmasta vera sem til missa allt vægi leið og við horfum á manneskjuna við hliðina okkur. Við vitum að þetta ekki vera sem stjórnast af grimmd. Þetta miklu frekar vera sem stjórnast af þrá fyrir velgengni og viðurkenningu. Eða bara þrá til að borða ís og horfa Netflix. Meðal maðurinn, ég... Og þú, þið getur nefnt dæmi hryðjuverkamenn, morðingja og glæpamenn, en við skulum ekki gleyma því að hegðun þeirra samansett af miklu flóknari ástæðum en grimmdinni. Auk þess þá þeir ekkit fulltrúar alls mannkyns. Dýr stjórnast af eðli sínu og sína þessna sömu hegðun. Okkar hegðun samanstendur af miklu flóknari samblöndu, hugsana og tilfinninga. Þessna hlakka ég til að heyra kvennó reyna að fullirða að allt mannkynið sé grimmast að vera jarðríkis, en ekki einungis brotabrot mannkyns. Til að hjálpa kvennó að skilja betur muninn á eðli dýra og eðli manna, eigum við að máli upp einhvers konar mynd? Já, Lovísa! Ok, krakkar. Það eru 5 svöng tígristýr í búri. Ykkur rýtt svöngum inn í þetta búr. Hvort haldið þið að tígristýrið eða maðurinn yrðu fyrst til að sína grimmt? Vitiði, ég ætla að leifa ímyndunaraflinn okkar að svara þessari spurningu. Málið að grimmdin svo miklu sterkari eðliskvöld í dýrunum en nokkuð tíman manninum. En auðvitað skiljum við að þessi hegðun eitthvað sem dýrin verða að sína til að lifa af. Við erum ekki að segja að þessi rámt af dýrunum. Náttúran grimm og knýr þessa hegðun áfram. En það breytir því samt ekki að þau eru drullu væðarlaus og þau sína væðarleysi á hverjum einasta degi en maðurinn aðeins til undantekninga. Öll fyrri umferð gekk út á það að segja að hver einasti maður tæki þátt í grimmdinni. Kvennó neysluhyggja mannsins byggist á græðgi. En hver berst á mótinni? Jú, maðurinn. Loftslagsbreytingar af völdum mannsins byggist á fáfræði. En hver áttaði sig á því og að reyna að berjast gegn þeim? Jú, maðurinn. Þetta eru umkunnaverð rök að reyna að kenna grimmdinni allt það versta sem maðurinn hefur upp á að bjóða. Broddi spurði hvort það væri eitthvað grimmdarverk sem dýr geta framið en ekki maðurinn. Broddi öll voðaverk sem menn og dýr fremja eru hræðileg. Grimmd slæm. En af hverju þið þá að segja að eina dýrið sem fordæmir grimmd annara sé það grimmasta? Þetta gengur ekki upp hjá okkur. Kvennó þýr að segja að þegar maðurinn sýnir grimmd, þá vegi það mest því að hann sé grimmasta dýrið. Ok, þannig að ykkar póll snýstum að við ekki grimmasta dýr jarðríkis, heldur þegar að við sýnum ykkur að grimmd, þá getum við verið grimmasta dýrið. Síðan skilgreina einstaka dæmi grimmd sem skilgreina ekki eðli okkar. Við gætum alveg staðið hérna og nefnt endalaust dæmi af góðmennsku mannsins. Nei, kvennó, eina leiðin að reyna ræða eðlið, það sem skilgreinir hegðun tegunda. Nú megið þið fara að halda því áfram að halda því fram að eðli mannsins sé ekki samkennd umburðalindi og réttsýni. Kvennó, það besta við ræðunar ykkar er það að við á mörguleiti mjög sammála. Við mennirni mættum algjörlega beita minnigrimd á sumum stöðum, en það einmitt það sem við að gera. Við finnum til með öðrum. Það í eðli okkar, ólíkt eðli blákaldra náttúran það sem engin miskun og grimdin í hámarki. Ég skal gera þetta einfalt fyrir ykkur, kvennó. Gefist bara upp. Kvennó hefur ekki enn tekist að svara okkar spurningum. Svo heyrðu, hérna koma þér aftur. Ef við grimmasta dýrið, góðir gestir, í kvöld tölum við heilar dýrategundir. Ekki bara að hluta þeirra. Við að tala meðal veru hverrar tegundar fyrir sig. Og meðal maðurinn bara helvíti næs meða við önnur dýr. Hann veit betur en að ráðast á það sem veikar en hann án tilhugsunar. Hann veit betur en að...
en að sína væðarleysi gagnvart því sem hann hræðist og hann veit betur en að segjast vera grimmasta vera jarðríkis. Fundarstjóri, ég ekki grimm. Ég styrki UN Women og Rauðakrossin, ég vegan og kýs alltaf vinstri græn því árið 2019 og ég vók. En síðan fór ég að pæla. Af hverju þarf ég að styrka UN Women, Rauðakrossin, sniðganga kjöt og vilja flokk sem ég tel vera með góða umhverfisstefnu? Það ekki mitt út af grimmd mannsins að sé þörf fyrir þessi samtök, lífstíl og pólitísku stefnu? Það ekki mitt út af því að við gerum okkur grein fyrir okkar grimma eðli og öxlum einmitt ábyrgð á þeim? Eða eru bara fullkomið verslu? Það skiptir ekki máli hversu marga followers sem á Twitter, hvort sem réttu skoðanirnar eða kýr sétta flokkinn, ef við skauta bara fram hjá öllum þeim slæmu hlutum sem við tökum eftir í okkar daglega lífi. Ég get ekki verið vegan ef ég borða kjöt, ég get ekki verið vók ef ég kýs miðflokkinn og ég get ekki bætt með sem mannesku ef ég axla ekki ábyrgð á mínum gjörðum. Allt gott sprettur upp frá illu, annars myndum við aldrei læra. Ég ekki að segja að þjóðarmorð eða stríð hafi verið rosalega góður hlutur því við lærðum eitthvað, heldur er ég að segja að þessi hræðilegu grimmdar gera sem betur fer ekki á hverjum degi því við gerðum okkur grein fyrir hryllingnum og tókum einmitt ábyrgð á þeim. En getan til þess að sagan endurtaki sig verður alltaf til staðar svo lengi sem að jörðin í okkar höndum. Með því að mæla á móti þessar staðreynd eru verslingar að stinga höfðinu í sandin og neita svo sama sem merkið milli valds og ábyrðar. Sumir hefðu þetta hlusta frænda Spidermans fyrir keppna. With great power comes great responsibility. Þetta ekki flókið. Þetta Marvel. Maðurinn að reyna valda ekki leiðendum. Við getum með siðferð okkar komist hjá því að gera grindaverk. Við erum jól komin á betri stað í dag einmitt út af því við tókum ábyrgð. En sama hvað tæknibyltingar auðvelda líf okkar gefur afrakstu þeirra okkur aðeins meiri kraft í hræðilegri grindaverk ef pandút framfarna fer tilbaka. Því ásam grindinni við ótrúlega heimsk og okkar eina björkun liggur í voninni. Við þurfum bara að gera okkur grein fyrir því. Versló, maðurinn, mannkynið, mennirnir og já, meðalmaðurinn samt sama heila klappið. Þið geta ekki tekið bara meiri hluta mannkynsinn sem jú meðalmaðurinn og sagt að þau sé ekki grimmt. Þau tókuð líka þátt í þjóðarmorðum, meðalmaðurinn fremja glæpi, myrða, beita ofbeldi og ég veit ekki hvað. Þegar þú lest sögubækurnar, þá ertu að lesa sögu meðalmannsins. Jú, þú lest hitt og þetta Adolf Hitler og Stalin, en það voru einmitt meðalmenn sem tóku þátt í þessum stríðum, meðalmannunum með fordæminu þau... Lovisa sagði að tígristýri myndu 100% drepa okkur ef við myndum vera einu með þeim í búri. Já, viðstu alveg öruglega, en það breytir því ekki að við gætum útrýmt tígristýrum öll á... tígristýmum heims á einum degi ef okkur langaði til þess. Enda voru ekki þau sem settu okkur í búrið við sem þau þauðangað. Versló verðist halda umræfnu kvöldsins í góðverk mannsins þegar það snýst þvert á móti grimmdaverkinans. Þó þú teljir gott fólk þá strókar það ekki út grimmdaverkinans. Við eigum að axla ábyrðum ekki fel okkur á bakvið eitthvað næs. Versló nefndi alltaf það góða sem mannkyni hefur gert og sagði það væri astnalegt að mæla með því að maðurinn sé grimmastur út af því. Versló, það fer eitthvað gull í pæling hjá þér. Ég skal segja þér af hverju. Ef að Jósef Kóni 2012 myndi leggja milljónina barnaspílar hringsins, þá breyti þá því ekki hann hefur gert mjög grimma hluti. Alveg eins stróka góðverk mannsins ekki grimmdaverk hans út. Sibba sagðist aldrei hafa orðið fyrir vitni af grimmd. Þú ert þá heppnasta manneskja í heimi. Það nefnilega fullt af fólki sem verður vitni af því. Góðu gestir, ég grimm því ég manneskja. Við þurfum að taka ábyrgð á grimmd mannsins. Hún birtist okkar á hörmulegan hátt í gegnum alla mannkynssöguna sem ekkert annað dýr kemst í hálfkvist við. Það í eðli mannsins að vera grimmasta dýrið en það líka í eðli okkar að læra. Hingað til hefur maðurinn valið grimmdina en við getum gert betur. Ef við neytum hins vegar að horfast í augu við grimmdina munum við aldrei læra. Stjóri, kvennaskólin heitar mig Fýla ekki alveg mannlegt eðli Ég veit við grimmust hérna Ég kemst ekki nálægt siðmennt
Allt of mikil fokking siðleysa Fæðarleysi, ég elski það Á samt engin svona góð rök Endur teknar blekkingar Endalausar Heyrðu mig, heyrðu þau slökkuð á þessu? Hvaða hryllingar það bjóð upp okkar nú? Fyrst þið viljið svona mikið grimmd, þá skal ég bara sína ykkur sanna merkingu orðsins. Þið geti ekki sagt að allir taki þátt í grimmdinni því að þið geti sagt að alltaf slæma mannavöldum sé grimmd. Þið geti ekki sagt að alltaf slæma mannavöldum sé grimmd. Græðgi, fáfræði og fljótfærni er ekki grimmdkönnó. Þið geti ekki heldur sagt að grimmd mannsins hafi meiri vigt og þess vegna sé hann grimmastur því að það við séum hættulegust gera okkur ekki meira grimm en önnur dýr sem hafa engar hömlur ólíkt manninum kvennó. Og sitikusenglar saman í hring, þið geti ekki heldur sagt að við séum grimmust að við höfum siðferði vegna þess að siðferðið er það sem kemur í veg fyrir að við beitum jafnmikilli grimmd og önnur rándýr. Hvað köllum við grimmustu mennina? Siðlausa broti. Vitið hvað? Kvennaskólinn heilla mig bara ekki neitt. Keppnin ekki maðurinn grimmur eða getur verið ógeðslega grimmur, það vita allir hérna inni. Keppnin snýst það að þið geti ekki mætt upp í pontu og kalla 7,4 milljarða grimmustu rándýr heims. Maðurinn miklu meira hjarðdýr en nokkuð tíma rándýr. Við erum miklu frekar gráðug en grimm og við stjórnumst miklu frekar af siðferði en dýrslegu eðli. Ég skal samt gefa ykkur það, þetta hljómar alveg ágætlega hjá okkur. En maður þarf ekki nema að hugsa sig í smá og þá held ég að enginn sem sammála því að Adam Sandler, Gísli Marteinn og allar manneskjur sem eru einfallega ekki grimmar séu ykkur örvæntingafull rándýr. Og lokum hvern og maður þarf ekki nema að horfa á Mowgli til að sjá hvort eðli mannsins eða dýra sig grimmara. Mowgli fucking barnamynd hvern og! Broddi sagði fyrsta skrifið að leysa vandamál sé átta sig á því að sé vandamál. Það einmitt það sem maðurinn gerir. Við ein skiljum hvað grind spornum gegn henni, ólíkt öllum öðrum rándýrum kvennó, við fordæmum grind, köllum hana morð, nauðganir og pyntingar. Við komum í veg fyrir grind annara, refsum fyrir grind og enn og aftur fordæmum hana. Hvar þetta kvennálið sem við bjuggust við einn í háskólabíó? Lofis að náðu ekki að spyrja spurningana, svo hér koma þér. Eitt, ef við erum grimmasta dýrið, hvers vegna erum við þá eina sem hefur vitsmunni til að rísa yfir eigið eðli? Og númer tvö, ef við erum grimmasta dýrið, hvers vegna erum við þá það eina sem hefur sterkari samkennd en grimmt? Svaraði sér næstu ræðu og hætti sem flótta sér búin að vera á í allt kvöld. Hvern og það að segja hýjunir sig grimmar eru tiltölulega einfalt því þar eru allar grimmar. En það að segja allt mannkynið sig grimmasta dýr í heimi er svona fjári erfitt því ótrúlega fá okkar eru grimm. Hætti að segja bara við séum grimm, sannið að við séum grimmust, hvern og. Málstæður kvennaskólans fellur sjálfan sig leið og allir hérna inni horfa inn á við. Leið og allir hérna skoða mannleg samfélög, leið og allir hérna inni virkilega sjá samkendina sem knýr okkur áfram því annars myndu samfélög okkur ekki virka, annars væri við eitt annað dýr náttúrunar. Vitsmunir okkar einfallega sigruðu grimmdina sem einu sinni skilgreindi okkur í grimmilegri náttúru. En í dag þetta kjaftaði, í dag erum við ekki grimmust, í dag erum við grimm í einstaka tilfellum sem dugir ekki til að sanna mannlegt eðli eðli og hegðun sem grimmust í heimi. Góði gestir, kannski vorum við einu sinni grimmustu dýr jarðarkis og höfum okkur alveg eins og öll hinn blóðþýrstu rándýrin. Við þurftum að upphefja væðalysið í okkur einungis til þess að geta lifað af grimma náttúruna. En við þróumumst með að náttúruna stóð í stað, við erum vitsmunnaverur getar siðferði, samkennd og réttsýni. Eina tegundin sem reis ofar eigin grimmt. Fundarstjóri... Guð dauður. Við mennirnir trónum öryggir á toppi fæðukeðinar, algjörlega hömlulausir og án allra fjötra. Við höfum drottnað yfir jörðinni aldarafir án þess að eldingar almættisins hafi stöðvað okkur. Við höfum útrýmt dýrríkinu svo gott sem höfum fokkað upp loftslæginu og ban eitrað heimsöfin. Og sennilega munum við einn daginn útrýma okkur sjálfum. Kannski dugar það eitt til að stöðva okkur. Okkar eigin grimmd. Við höfum líka gert gott, ekki miskilja. Við erum grimmdasta dýrið og höfum unnið mestu afrekin. Við höfum útrýmt óteljandi sjúkdómum, beislað náttúruöflin og skapað stórmerkilega siðmenningu. Við höfum hæfileika. Það efast enginn það. Við höfum hæfileikan til að velja, til að skilja og horfa í speilin. Þessi hæfileiki gerir okkur samtímis að merkustu, siðferðislegustu og grimmustu skepnu veraldar. Ólíkt öðrum dýrum stöndum við nefnilega frammi fyrir valkostum. Við getum náð lengra en frumkvættur okkar kalla, við gætum öll lifað lífi alls nægta. Það einmitt þess vegna sem það svo merkilegt, svo ömurlegt, hvað okkur ógerlegt að skilja við grimmdina.
Eftir því sem við afrekum meira verða grimmdarverkin okkar meiri. Síðustu 100 ár hafa verið ár mestu framfara mannsins og hafa þau líka verið ár tveggja heimstyrjalda, helfarar og hryðjuverka. Mesta mannfall mannkynssögunar varð einmitt þegar áttum að vera búin að læra. Stríð, kúun, spilling, fátækt og hungur geisa enn. Hlaðborð jarðar svignar undan kræsingum en samt maðurinn svangur. Því afrek mannkyns og hæfileikar eru einmitt það sem gera okkur að grimmasta dýri jarðarinnar. Lovísa sagði að umræða kvöldsins einskorðist við meðalmanninn. Hættu að gefa þér forsendur. Þessi rökflóti aumkunarverður. Umræðan snýst manninn. Allt heila klappið. Milla! Styr spurði hvernig við getum verið grimm ef siðferð okkar sterkar en grimmtinn. Í fyrsta lagi siðferði mannsins ekki til umræði hér í kvöld. Heldur grimmt. Í öðru lagi ekkert sem sannar að siðferði sé sterkara. Þó að við gerum krútlega hluti, Lovísa, þá sýnum við aftur og aftur að við erum grimmasta dýrið. Við beitum andlegu ofbeldi og drepum minnihlutahópa, en í augum Lovísu skiptir það engu máli. Sippa talaði að við sæjum ekki grimmdina daglega. Við sjáum nefnilega grimmdina daglega, en áttum okkur kannski bara ekki á því. Bara við það að labbar fram hjá kjötkælum í Hagkaup, upplifum við grimmd mannsins. Því allt eru þetta dýr sem eru ræktuð til slátrunar af manninum. Sippa sagði að var ekki hægt að mæla grimmd. Þó að sé ekki til neitt viðurkenndur grimmdar mælikvarði, þá ekki erfitt að skoða hvaða dýr fremur mest af grimmdarverkum. Og hvaða dýr það? Viti menn, það maðurinn. Eina dýrið sem pyntar, fremur hatursglæpi, þjóðamorð og ræktar önnur dýr einungils til þess að drepa þau. En Vestló ætlar að líta fram hjá því að því að það ekki til neitt vísindalegur grimmdarskali. Þarf ég að hlusta á fleiri ræðu frá þeim. Ég vil frekar bíða á læknavaktin í 10 tíma af því að mér óglatt af þessum rökum. Styr lýst yfir grimmd á okkur ömulegan hátt. Styr, grimmd að vera meðvitaður þjáningu en samt að vera valdur af henni. Að hafa velferð annarar veru í höndum þér og kjósa að valda henni óþarfa sársauka. Þrátt fyrir að vita betur. Það þarf ekki að opna neina orðabók til að komast að því. Góðu gestir, Guð dauður en ekki við. Við þurfum að trúa okkur sjálf. Við þurfum að gera okkur grein fyrir fortíðinni fyrir betri framtíð. Maðurinn gáfaðast að vera merkurinnar en á sama tíma svo grimmasta. Það vegna þess að við höfum val. Og við höfum valið að vera grimm. En við getum valið aðra leið. Getum valið að horfa í speilin, sjá grimmdina og segja nei. Fundarstjóri, þegar þú lítur inn á við, trúir þú þá kvenná í alvörunni? Finnir þú ekki fyrir ást? Finnir þú ekki fyrir samúð? Ertu raunverulega grimmur? Ég veit að ekkert okkar hefur raunverulega hlustað eða verið samfært það sem kvennú að segja hér í kvöld. Því enginn þekkir okkur betur en við sjálf. Þú veist hvað þú ert. Þú veist að það býr góðmennska inn í þér. Þú veist að þú ert ekki grimmur. Og það fyndna að þetta áviðum alla hérna inni. Líka kvenskælingana og þau vita það sjálf. Það eru óteljandi lýsingarorð sem þú myndir nota til að lýsa vinum þínum eða fjölskyldu eða sjálfum þér áður en þú segir orðið grimmur. Í kvöld hafa kvennú ekki enn tekist að koma dæmi grimmahegðun sem á við allt mannkynið heldur bara staka atburði þar sem grimmdin kom fram. En þessi atvik skilgerir okkur ekki heldur þar sem kom á eftir þeim. Við erum ekki eina dýri sem hefur sýnt grimmd, en við erum eina dýri sem hefur stoppað, séð eftir henni og barist gegn henni. Þessi atvik sem þið hafi nefnt eiga þau öll sameiginlegt að vera talin ómannúð. Þessi atvik gerðust þegar fólk fór fjær mannlega eðlunni sínu, nær dýrslega eðlunni sínu og gleymdi þeirri sterku samúðkennd sem einungis manneskjur búa yfir. Þessar stundir einkenna ekki mannkynið, samvinna, hugsun og samúð einkenna mannkynið. Við hjálpum þeim sem í neyð því við erum manneskjur. Við berjumst fyrir jafnrétti því við erum manneskjur og við fordæmum grimmilega hegðun vegna þess að við erum manneskjur. Gummi, nú þarf ég aðeins að ræða við þig. Þú eitir síðustu ræðinni að tala hluti eins og pyntingar, þjóðarmorð og kjötiðaðin. Þú hélst að þetta væri góð rök til að sýna maðurinn sé grimmasta dýrið en þér skjátlaðist. Því að maðurinn væri virkilega grimmasta dýrið
Væri okkur öllum þá ekki sama þessa hluti? Ef maðurinn væri grimmasta dýrið, þá myndum við ekki forda með þá og ef maðurinn væri grimmasta dýrið, þá myndum við ekki sporna gegn þeim. Prófið að bera okkur saman við hýjunur og sjáuð hvar samkenndin ríkir ofar grimmdinni. Lokaord Gumma voru að við getum horft í spegil og sagt nei við grimmdina. Já, Gummi, við erum eina dýrið sem getur það og við erum eina dýrið sem gerir það. Grimmd mannsins í sögunni hefur aldrei verið minni. Við berjumst fyrir minnihlutahópum, hlúum að öldruðum og fötluðum og höldum þeim sem minna mega sín slíkt líkt grimmlegar hegðun. Kvennó, förum í bein, harðar staðreyndir. Númer eitt, blóðþyrst rándýr sína miklu oftar gríðarlega grimmd en við meðalmaðurinn. Númer tvö, þau bera engar samkynd rétt sín eða neitt til að lámarka grimmdina sem stjórna þeim. Númer þrjú, ef við horfum á fólki sem situr við hliðina á okkur eða þar sem við hittum á djáminu niður í bæ, fellur málstar kvennaskólans eins og spilaborg. Og númer fjögur, við erum grimm og getum jafnvel orðið gríðarlega grimm eins og öll önnur rándýr. Við hins vegar getum hætt að vera grimm á meðan grimmdin stjórnar rándýrunum alltaf. 1, 2, 3, 4 og nagl haldið síðan kjafti. Gummi sagði að keppnin snúst allt klappið á mannum. En samt talaði Kvennó aldrei manninn sem heilt hér í kvöld. Og enn og aftur Kvennó, ég ætla að koma einstök dæmi gjörðir einstaklinga. Kvennó, hvað sé örð þurfum við að segja ykkur að þið getið ekki dæmt allt mannkynni sem tegund út frá voðaverkum sem einungis frávikin fremja. Þarf ég að koma yfir til ykkur og stafa þetta ofan í raskatið á okkur. Gummi sagði að við stöndum frammi fyrir valkostum að vera grimm eða ekki. Það hár rétt hjá þér. Það líka einmitt það sem meðalmaðurinn gerir. Við fordæmum þjóðamorð, við mótmælum loftslagsbreytingum, við berjumst gegn misrétti. Ef við erum eina dýri sem hefur valið að sleppa grimmdinni, hvernig erum við þá það grimmasta? Og hvenær setjum við í samhengi? Þið haldið í fram að við séum grimmust. Ekki rétt. Góðu gestir, þú fyllist af viðbjóði þegar þú sér þessa mynd því þú ert manneskja. Þú finnur fyrir hlýju þegar þú sér þessa mynd því þú ert manneskja. Þú hlærir þegar þú sér þessa mynd því þú ert manneskja. Þú fær gæsáða fallegri tónlist þér finnst illmennska ljót og sólsetri fallegt því þú ert manneskja. Þú ert ekki grimm, þú hjálpar, þú hugsar, þú hlærir, þú elskar. Þú ert ekki grimm, þú ert manneskja. Ég ætla að vitna í ágætan oddadómara hérna um árið og gera þetta bara quick and quick. Vesló vann.